Todos los niños del valle ven cada año en la víspera del Día de Reyes que en lo alto de la montaña de Bolón se enciende una hoguera, cuya luz anuncia la llegada de los Reyes Magos de Oriente y su séquito. Pero lo que nadie recuerda es cómo llegó un día a la cumbre de la montaña. Por ello, esta que ahora os voy a contar es la historia de Bolón, que da origen a su nombre. Por causa, como veréis, de esa noche tan especial en la que sigue brillando en lo más alto esa luz que guía en su viaje estelar a los Reyes Magos, Melchor, Gaspar y Baltasar. La gente era feliz, atareada en sus labores que ocupaban del sol a sol todas las horas del día. Rara vez habían disputas entre ellos y solo una tristeza ensombrecía los rostros de los aldeanos cuando al llegar la Navidad surgía el problema de siempre, al que ningún año lograban dar solución. En casa de Daellos, el viejo zapatero de la aldea, un grupo de vecinos se lamentaban junto al fuego del hogar. El tío Caliú fue el primero en sacar el tema sin dejar de mirar al fuego que le tenía como hipnotizado. Este año veréis cómo va a ocurrir lo mismo que el año anterior. Seguro que sí. Y nuestros hijos volverán a ser los únicos de toda la región que no tendrán sus juguetes. Pero hay que hacer algo de una vez. Desde luego da ellos que tenemos que hacer algo. ¿Pero el qué? Sea lo que sea, pero no podemos consentir que siga pasando lo mismo de siempre. Todos los años ocurría igual. Todos los años se encendía en la plaza del pueblo una gran fogata que debía de servir de guía al séquito de sus majestades, orientándoles en la noche para hallar así el lugar. Pero la mayoría de años, el mal tiempo reinante por estas fechas y sobre todo las grandes nubes que ocultaban totalmente el valle impedían ver la hoguera encendida en la plaza y pasaban de largo, guiados por otros brillantes resplandores que esa noche ardían por igual en todas las aldeas de la región. Hay que buscar ya de una vez una solución. Hagamos una hoguera mayor. Yo propongo que hagamos, además, mucho ruido con cacerolas o cualquier otra cosa que tengamos a mano. El problema seguía existiendo. Como todos los años, el pueblo entero se había reunido en la Plaza Mayor, donde el tío Monastil les dijo a sus conciudadanos: No calentaros la cabeza tanto, hombre. La solución ya la dije yo hace muchos años. Hay que construir una gran torre que a modo de faro luzca por encima de las nubes que cubren nuestro valle. Pero Monastil, esto no puede ser. Además, faltan solo 8 días para la noche de Reyes y es imposible construir esa gran torre. Y además en tan breve espacio de tiempo, ni siquiera teniendo los materiales necesarios, que además tampoco tenemos. Siempre la misma historia, siempre igual. Todos los años esto no igual. puede ser. Todos los años puede Sí, ser. siempre lo Siento mismo. ya un aburrimiento, siempre pasa lo mismo. Al final, decidieron por mayoría ir a consultar a Ireya, una especie de maga o bruja del lugar a la que siempre acababan por ir a ver cuando tenían alguna dolencia o preocupación seria. Tras escuchar todas las propuestas, Ireya se puso en pie y les dijo: De todas las soluciones, la mejor es la que ha dicho Monastil. ¿Lo veis? Ya os lo dije yo. Pero Ireya, es imposible construir una torre tan grande en tan pocos días. No es imposible si en el lugar de una torre se construye una montaña amontonando rocas y tierra. Yo tengo una idea. Podríamos ir amontonando rocas y tierra junto a la bola del bosque y así la haríamos mayor y mayor hasta que sea una gran montaña. Pero tío Monastil, no tenemos tiempo y además hay que mover grandes rocas y muchas toneladas de tierra. Yo sé quién puede hacerlo en solo esos 7 días que faltan. No es imposible si nos ayuda el gigante trinitario.
Todos se enmudecieron, pues sabían que Ideia podría conseguir lo que se propusiera, y tras unos instantes de callada espera, le ofrecieron su ayuda incondicional, tras lo cual, sin perder tiempo, una delegación de vecinos acompañaron a la vieja maga en busca de Trinitario, un gigante que medía más de 100 metros de altura y que vivía cerca del mar, en la gran cueva de Canalobre, la única que a duras penas podía cobijarle. Tardaron toda la tarde en llegar caminando monte a través hasta alcanzar la gran montaña dorada, cuya forma asemeja a una gigantesca cabeza y por ello se la conocía como el Cabezo de Oro. Al llegar a la entrada de la gran cueva de Canalobre, unieron sus voces para que el gigante pudiera oírles. Todos juntos gritaron su nombre. ¡Trinitario! ¡Trinitario! ¿Quién grita de esa manera, molestando mi descanso? No te enfades, Trinitario. Soy Ideia, la gran maga de los valles del Vinalopó, y vengo con las gentes de la aldea a pedirte ayuda que solo tú puedes dar. Allí mismo, a la entrada de la gruta, contó Ideia el problema y la solución ideada, para lo cual era imprescindible su ayuda. Trinitario se resistió al principio, pero todo lo que tenía de grandullón lo tenía también de bonachón, y cuando le pidieron que lo hiciera por los niños, ya no pudo negarse. Está bien. Yo posaré esa montaña en 7 días y alcanzará 7 veces mi propia altura. Pero con una condición. Me tenéis que hacer, y también en 7 días, un par de sandalias para mis doloridos pies, pues ningún zapatero de la comarca puede hacerlo. Muy bien, Trinitario. Tendrás en 7 días tus zapatos, pero mañana mismo has de comenzar a construir la montaña en el bosque de la bola. Ideia, Monastil y los demás volvieron durante la noche al valle y al amanecer golpearon la rústica puerta de la cabaña de Daellos, el zapatero de la aldea. ¡Ya va! ¡Ya va! El tío Daellos salió a abrir, con evidentes muestras de mal humor, pues había pasado mala noche y cuando al final se había quedado dormido, aquellos bellacos aporreaban con insistencia su puerta, privándoles del sueño. Pero, ¿qué pasa? Daellos, solo tú puedes hacer que acabe para siempre nuestro problema. ¿Qué puedo hacer yo? Rápidamente calmaron el asombro del anciano contándole el acuerdo que habían sellado la noche anterior con el gigante Trinitario. Pero vosotros sabéis lo que estáis diciendo. No hay ningún zapatero en todo el mundo que pueda hacer semejante par de sandalias, y menos en 7 días. Tienes que hacerlo, Daellos. No sé. No sé. Hay que hacerlo, amigo Daellos. Solo así nos hará la gran montaña que necesitamos para colocar bien visible la luz de nuestra aldea. No puedes negarte, buen amigo. Está bien, lo intentaré. Pero para poder conseguirlo en el plazo de tiempo que tenemos, debéis ayudarme todos los vecinos del pueblo, pero todos, ¿eh? Pues yo solo no podría ni siquiera manejar unas suelas tan gigantescas. ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva!
Entre vítores de alegría, todos los vecinos abrazaron al noble zapatero, gracias al cual acabaría la infelicidad de los niños de la aldea cada Navidad. Apenas había salido el sol cuando el gigante trinitario llegó al valle. Venía montado en un gigantesco y viejo caballo, medio derrengado, sobre el que trasladó en sus alforjas un par de grandes cuencos para mover la tierra. Sacó sus utensilios y dijo: ¿Dónde hay que hacer esa montaña? Nuestros amigos le indicaron el bosquecillo de la Bola que al otro lado del río extendía las ramas de sus árboles altísimos a los que solo la gran roca redondeada superaba en altura. Trinitario miró hacia donde todas las manos de los aldeanos señalaban y preguntó de nuevo: ¿Y de mis sandalias qué hay? Daellos, el zapatero, ayudado por algunos hombres, tomó medidas de sus descomunales pies y comenzaron a organizarse para poder realizar tan gigantesca obra. Luego, Trinitario cogió los 2 grandes cuencos que había traído y, dando media vuelta sobre sus pies, se dirigió al mar, donde comenzó a ir y venir, acarreando cuencos y más cuencos de arena. Al llegar la noche del primer día, la Bola había quedado totalmente enterrada bajo un gran montón de piedra y arena, que, tal como prometiera Trinitario, 100 metros medía al finalizar el primer día. Al siguiente fueron 200 y al tercero 300. Trinitario estaba así cumpliendo su promesa, y también Daellos, el tío Caliu y el viejo Monastil se afanaban de día y de noche en su tarea. Daellos, el zapatero, enseñó a todo el pueblo y dirigía cada pieza de las gigantescas sandalias, mientras se desesperaba porque las cosas no iban todo lo bien que él quería. Eso no puede ser. Así no vamos a terminar el pedido. Necesitamos más aparadoras para unir todas las capas de pieles de cabra, hombre. Pero Daellos, si ya no hay más brazos en la aldea. Pues habrá que buscarlos en las comarcas vecinas, tío Caliu. Al cuarto día, varios hombres partieron del valle con las carretas repletas de cortes de piel en busca de más brazos que pudieran coser fuertemente los cortes para calzado tan grande. Mientras, Trinitario seguía su continuo ir y venir, cargando piedras y arena que echaba en el montón y aplastaba con pies y manos, al tiempo que de cuando en cuando preguntaba: ¿Cómo va mi sandalia? No te preocupes, Trinitario, que al 7º día estarán acabados. El bueno de Daellos mentía. Sabía muy bien que las partidas iban retrasadas. Cuando no se quebraban las agujas, era el hilo el que se rompía. Así transcurrieron también el 5º y el 6º día, y llegó la mañana del 7º y último día. ¿Están ya listas mis sandalias? No sufras, Trinitario. Hoy acabamos al mediodía. Y Daellos corría como un loco de la punta al talón de cada pie de la sandalia, corrigiendo cosidos, recortando sobrantes de la suela. Sabía que no le quedaba tiempo, pero seguía luchando y luchando por cumplir el pedido encomendado, y por ello, lejos de decaer en su ánimo, seguía arengando a sus vecinos. ¡Ánimo! ¡Ánimo, que ya acabamos! Tendremos que retrasar hoy la hora de la comida, pero seguro que acabaremos el encargo. La montaña medía, al estar cercano el mediodía, 654 metros, exactamente los que mide aún hoy en día.
Trinitario había preparado un gran peñón de 46 metros de altura con el que pensaba cumplir su parte del trato, completando con la roca los 700 metros convenidos, 100 por cada día. Pero en la aldea no acababan de terminar el calzado. No creo que lo vayamos a lograr. Lo sé, pero vamos a seguir. Tal vez se retrase también Trinitario y acabemos nuestro compromiso a la vez. Pero Trinitario volvía ya de su último viaje y traía llenos los 2 grandes cuencos repletos de arena. Venía tan cansado por la prisa de acabar y cumplir el trato que subía los últimos repechos que le separaban del valle, medio reventado de cansancio, cuando... ¡Ay! Se escuchó un batacazo espantoso. Tan agotado estaba y tan atolondrado venía que en la última cuesta cayó reventado de bruces al suelo con tal violencia que la arena de los 2 grandes cuencos salió proyectada atravesando el valle para caer cerca del viejo caballo, que ni siquiera pudo despertar del tremendo susto. Solo pudo soltar un potente y agónico relincho y quedó allí mismo petrificado. Se explica así que ahora, convertido en piedra, se le siga llamando la Sierra del Caballo, y como prueba de que mi historia es cierta, ahí están los 2 grandes arenales, el de Pruna y el del Almorcho, que se formaron a causa de aquellos montones de arena proyectados desde lo que hoy llamamos el Reventón, a causa de tan aparatosa caída de Trinitario. En la aldea, al escuchar semejante estruendo y tan grande relincho, quedaron todos quietos durante un momento, pensando que de un terremoto se trataba, hasta que Trinitario apareció en el horizonte y con tono avergonzado se dirigió a los aldeanos. Lo siento. No podré cumplir mi parte del trato, pues la hora fijada termina y no tengo tiempo para volver a traer más arena. No te preocupes, Trinitario. Tampoco nosotros podemos cumplir el horario y acabar al mediodía según lo acordado, pero antes de que anochezca los tendrás puestos en tus pies. Y no sufras, gran amigo, que tu trabajo bien vale eso y más. Sí, amigo. Te estamos tan agradecidos que ese peñón que tenías dispuesto para colocarlo en la cima de la montaña se quedará donde ahora está, y así todo el pueblo recordará el esfuerzo de tu trabajo en ese peñón que desde hoy y por los siglos de los siglos se llamará el Peñón del Trinitario. Y así fue. Antes de anochecer, marchó Trinitario entre vítores calzando sus recién estrenadas sandalias que tanta fama, al correr de los tiempos, darían a esta villa en todo el mundo, allá por donde fue Trinitario, quien al partir dejó abandonada, pues ya no le servía al morir el último gigante caballo, la vieja y aparatosa silla de montar, y también tras de ella los 2 cuencos de madera boca abajo, formando así junto a la gran loma lo que al pasar de los años se convertiría en la silla y las mamas del Cid. Mientras Trinitario dejaba atrás el valle, camino de la costa, Daellos el zapatero encendía una gran hoguera en lo más alto de aquella nueva montaña. Ahora sí que verán la luz de nuestro pueblo sus majestades. Y así, nuestros hijos y nietos nunca más se quedarán sin juguetes. El fuego levantó al cielo una brillante llama y entonces surgió de los labios del zapatero la pregunta. Oye, ¿y cómo vamos a llamar ahora a esta montaña? Todos quedaron callados con la mirada fija en el fondo del valle, donde ya se habían encendido las candelas de la pequeña aldea. Pues si antes en el lugar había una gran roca a la que todos llamábamos la bola, justo es que ahora, al haberla hecho más grande, la llamemos bolón. Y así, desde aquel día
En la noche de Reyes, generación tras generación, otros zapateros de esta villa encienden cada año la luminosa fogata que sirve de faro y guía al séquito real, haciendo llegar sin vacilación a Melchor, Gaspar y Baltasar a la cumbre de Bolón.